Pan pha phan, ahilou le kapi um jong le hin phachom lou ahitai ti chu lunggel khat inei uva. Pathen in atohgon khat chu mihem in kinel thei lou ahi tin, ichan chunga lung-oi thei dingin, Pathen mina iga kitem uvin, hijeh chun houlim, pastor ho hin lang adang dang ho houlim anei phat na jong le, insung langa kap le eva hinkho mang lou dingin jong ikitem uvin. Pathen chate ihiuvin, Pathen oite ihiuvin, ama jeng che ding ahipon, eiho jouse jong che ding ihi. Hin laiya kinate, thi phat le kinailute. Ihilou ding eiho. Pathen chun ibol thei chan ibol thei chan na ibol na.